mar a ddaobh maidin Tá couple fi sin a gallhart bhfuil an nóirteirthu fan struchttar tá fearda garm tá brán orm fi sin a bhíon go bhfuil an struchttar sin gaeilge a bhaid níos deise na bhaid níos duhne na a chuáin an na merle. I am sad, I am angry. A bhíon go léironn an struchttar béle I am buine an teach nach bhfuil le fáil sa gaeilge. Is seaáid amachchas amach atá sin. Go dtí fan bhéle I am hungry, I am thirsty. A bhfuil se a bhíú nach go méid tart go deart má deir tú I am thirsty? No, it's not. Sa bhéle le tré buin a dhéanú dá bh animachiltí I am an angry man. I am a sad person. Is fear go muinteú sa just tá agus orm le rudaí deocha leo asú an ggéige chruinneol ach níl siad a gaith níos neamhhaine ná an béle. Ma tá muidir go románsú na gaeilge ar a léad bíú blastan teach na níirine an. Fógra leasa pobail a bhíonn seo ó daistear creidú na ceart dúil eitiúil.